Tako je, evo. Bravo, bravo, bravo. Svaki put. Lepo, bravo, odlično, bravo.
Grabovica. Šta će ti tamo? Pa si, isto si tu. Grabovica, Svilajnac tamo. Nisam besplatno. Malo bi se trebalo uzeti. Dobro. Tako je. Samo pojď, samo špit, ajde. Razmisli.
Pedre, majstore, to je to, to je to. Bravo, majstore, bravo! Bravo, majstore, bravo! Igraju svi, ne znam sad ko će bude samena. Ajde, ajde. Ajde. Ajmo deki.
Nema tu, ajmo. Ajde, Bravo, majstore! Bravo, bravo! Ajmo izdrži, ajmo izdrži. Bravo, majstore! Bravo! To je to, majstore! Možeš majiti. Idemo Beli, ajmo sad. Nemoj, svi. Ajmo, pusti, ajmo. tako je. On si krenuo i traje, i drugi set. Bravo, Beli! Ajmo, ajmo. Staj. Zašto to sad ne radiš cijelo život? Tako je! Spin nema. Jedan meni, ajde.
Ajde Vaso, ajde, 0-0, Vaso. Tako je, bre, tako je. Ajmo. Bravo, bravo, Neri. Odmah si na mjestu, Bruce, ne? To je pobjedi, Bravo. Tako je dobro. Tako je. Bravo, bravo. Treći mjesec maj. Dobro, reći sam ti stavio. Ovdje još jedno. Pa ne gleda za treći mjesec, znaš da se niga. Automatski spao po luku. Svaki treći. Sve sve tako. Ne slučaj. Znači se računaj tehniku su svoji. Idemo! Ajde, molim te, molim. Molim. Bravo, majstore! Bravo! Higgins. Ajde, Higgins.
Gol! Kaki je sad. Ajmo sad razmisliti. Bravo, majstore! Nema veze, ajde, isto, bravo, isto. Bravo! Bravo, majstore! Oje! Samo napadi, ajde. Ajmo. Bravo, majstore, idemo. To je to, bre! Bravo! Koliko može da daje sve od sebe.